Rohingya Student Network or baani Mong Soidullar torfóttu Rohingya musolmanor uore soledde haalot iínoré buzáibolla ehón duniyait soledde beggúnottú aró uñsol takkar konferens ibár mazé Bormar zetodilla akolliyot zati ókkol asé, iín beggúnor torfóttu aijja 30 tarík Septembor 2025. Assalamu alaikum, cúru gorír Allar nam loi, zibá bicí boro, dhoóñr ar rahámwala. Dhoóñr UN konferensor nomainda asé dé dec ókkol ar social society-r tonzim ókkol beggúnoré minglaba. Yar baade mui hotá loiyaré muúmikká zomor, mui beggúnoré aros gorómodde mor fúañti mui hoóim dé hotá iínor mazé ekkána gorí ehétaram goríyaré fúniba ar moré sáñt diba, yárfore moré sáñt diba. Iunicode Rohingya morot fuain, maiyafuain ar gura fuain, iínor ziín zan zaya óigiyoi goi, zulum, tocoddud, dukkór zoriya, yiánor uore 15 sekend foijjonto tarár yad gorír ar cúkuriya. Aijja mor foóila hotá óibo dé, ze manúic ehón Bormáttu Arkanóttu mor uzu saái táikke manúic íinolla, héçe báiyain, bóinain, báiyain, bóinain, tuáñráre foórai nófelái, tuáñra zodi foórai félaiye fán buzódde óileyo, mogor duniyaiye tuáñráre dekér. Ruáingar tokolif tuáñráre buzáibolla bóliyaré, Ruáinga ókkol tuáñrálloi duniyair loiyaré dolor nizor dorodoré mehsús gorí nizor tuáñráre dekíyaré dil hañder. Arkanor cánti, Arkanor kúci, iín beggúlun e Bormar militeri fouji janta zetarár zulumor zoriya fottí segene segene muúntu sámna gorá foijjé. Ar Bormar serédhahóttu Ruáinga fouc loiyaré mukabela gorér. Ar Bormar mazé asé dé manúic ókkolór uore soledde zulum ar jomhuriyot, amon, cánti, iín beggúlunolla bóliyaré ham goró. Yárfore insáf ar Bormar decóitta hók beggúlunolla bóliyaré asé. Ehón e hóborgán duniyair ala dorozar manúic ókkolóre, hás gorí UN Security Councilor lá bóliyaré hóbor yián diya zadde. Hóbor yián yar ageyó diíl dé accíl, óiye, mogor ehón foijjonto Ruáinga nosól kúci, Ruáingar uore kotole am honókkán nóruke, ehóno táigiyé goi. Aijja 8 bosór lóti óiye, bicí óigiyé goi aró. Ruáingalla bóli insáf hoói ar hoçé? Ehón Bormar Arkanor esteitor mazé kessú manúic ókkol, Ruáinga ókkol basi asé dé hítarar uore zulum, perecani, musibotor sámna gorér. Ehón Arkanot asé dé Ruáinga ókkolór uore 24 gónta kotole am zulum gorát asé. Mogor ebaror zulum ibá uggúa Buddhist decótgor gurúp, zibáre Arkan Armi hoilé siné, hítarar hátor mazé Ruáinga ókkol zulumor tola asé, 24 gónta ítararé zulum gorér, kotole am gorér. E manúic iínoré 5 tarík Ogost 2024or mazé Arkan Armiye dron hámla goríyaré mari félaiyé dé. Eçé tokriban 200ttú aró bicí lac asé, ziín Ruáingar morotfuain, maiyafuain ar gurafuain mori giyé goi. Yar baade arekkán e yattú aró dhoóñr zulum kotole am goijjé, híyanor mazé 600or uore Ruáinga ókkolóre mari félaiyé, yían óiye dé Hoiyasíri. Hoiyasírir kotole amor mazé honó alok mamela, alok héndilla honó cis nái. Yían ekkán héndilla dhoóñr zulum, ek sáñte ekkuare 600 foijjonto e Arkan Armiye manúic iínor uore uggúa alok goríyaré moksód solai héndilla goríyaré mari félaiyé dé. Yían Arkan Armiye gair insáni alok ekkán zulum goijjé. Yar baade añára Ruáinga ókkolé dekídde, ehón Arkan Armiye zendilla hodún moksód banaiyaré boyan ókkol der, tarár mosolaré muúmikká yián hóraf goríbolla bóliyaré Arkan Armiye Ruáinga ókkolóre zulum gorédde, Ruáinga ókkolóttu ítara kanuni háisiyot mager, ziyánor mazé ítara ek fúçi foijjonto corom nogorér ar duniyaiye yó Ruáingar mamela hál nogoríyaré e Arkan Armire kanuni háisiyot dedde, yiáno bicí golot. ar Ruáingga ókkolóre Bormáttu hótom goríbolla bóliyaré laisén diyé dé héndilla dormiyanor mazé hotábattára ókkol solér. Ar yiánor mazé Arkan Armi loiyaré boóut bar Ruáinggar nomainda ókkol loiyaré hotá hoibólla Ruáinggar nomaindaye kucíc goijjíl, mogor yiánor mazé honótor mazé Arkan Armiye mouka nóde, hotá nóhoó. Yíanot Ruáinggar kessú nomainda ókkolé goijjíl dé kucíc, ittifak óibolla goijjíl dé kucíc yíanoré zoma goijjíl tarár hañsé foóñsaibólla, mogor yíanoré inkar gorí diyé taakotor zoriya. Asól mosála ziyán asé yíanoré inkar gorí di, yíanoré hotá nóhoó, ittifak nógoré. Yíanot er báfor mazé asé dé Arkanoré Ruáingga sára estet bana siríf tará Mogór dec banaibólla bóliyaré ziyán niyot asé, yián tarár moksód. Yiánor mazé UN or torfóttu Arkanot honókkan zodi héfazoti intizam nogoródde óile honóttor mazé aman cánti nuaibóu. Ar kemottu Ruáingga ókkol wafes zaibólla bóliyaré UN or torfóttu honókkan fáisala Ruáingga sára loi nofaríbou. Yiánor mazé Ruáinggare sára zodi yíanor mazé honóttot kamiyab noóibou. Hétolla UN or torfóttu hás gorí ekkán Ruáinggattu nizor ektiyari táa dé héndilla ekkán fáisala doonnán zoruri. Yárbaade Ruáingga ókkol siríf cíkar uwát asé dé zulumor, hétolla Ruáingga ókkolóttu yó sólahiyót asé boóut kessú goríbar. Forók óiye dé, moré ekkán misál hísafe soó, 2017 mazé militerir zulumor zoriya Bangladecót aáiz ói foijjé, yárbaade 7 bosór foijjónto kemor mazé guzara goijjí, yárbaade moré mui ódode héndilla táigiyum bói, 7 bosór baade nizoré nize buijjí dé taalim elóm hoóde hían kimot buzí baade tokriban 150cán foijjónto yunibasitir mazé eplai goijjí. Yárfore beggúlune inkar goijjé. Inkar gorónor wojá óiye dé kanune rukái félaiyé dé uggúa Ruáingga dé híanolla bóliyaré. Ruáingga hísafe honókkan sóbut nái, dhukument nái, yíanor wojá loiyaré. Yárbaade yó hímmot nóharái ehón foijjónto aijja New York Yunibasitir uggúa estudent hísafe ói faijjóm. Ar foóila bar Ruáingga koumor bútottu Ruáingga hísafe New York Yunibasitir mazé dakéla loi faijjí, foóñsi faijjí, ekkán taarikó banai faijjí, Ruáingga hísafe Ruáinggar nam loiyaré New York Yunibasitir mazé fonná fori farir. Yián ekkán taarik boinné. Héndilla muhajirin kemor mazé házar házar Ruáinggar estudent ókkol asé, ziíne beggúlunottu mone hoór mogor hásil gorí nofarér. Zaga yiánot aiyaré taalim elóm hásil goríbolla mogor honókkan mouka nái. Ar Bangladecór mazé yó aála taalim hásil goríbolla honókkan endilla mustokbel nái. Hétolla Ruáinggar eskuilla fuaindór nizor hátor mazé nizor mustokbel, fiucar toba ói zargói. Ar mojburi yiánor uore honikké héyal noder, ar duniyaye yó yiánor uore dur foruwa nogorér. Ruáinggar eskuilla fuain ókkolólla bóliyaré yiánor mazé uggúa andaza gorí soó, mui Bangladecór rifuji kemottu eçé foijjónto aiyaré foóñiccóm bái. Ehón arekbar mor muúmikká mustokbel taalim hásil goríbolla yiáno rukí zaiyót fare. Kiyólla wojá óiye dé mali modot notónor zoriya. Ar kessú kessú Ruáingga ókkolór fuaindóre zodi aré endilla aála taalim hásil goráibolla duniyaye saitó bóliyaré zorur faittó, mogor duwá uggúa fuaindóre eskolarcip dibolla bóliyaré duniyaittú honókkan musibotó noóito, dhoóñr wojá yó nobointó. Yárbaade Ruáinggar maiyafuainde yár age yó eskolarcip loiyaré taalim fonná foijjé dé asé, mogor ehón kiyólla nofarér? Bangladecór yunibasiti ókkolór mazé Ruáingga ókkol, Ruáinggar maiyafuain ókkolóre kobul nogorér. Yiánor mazé duniyaittú ekkán modot gorón, soport gorónnan zorurot asé. Zendilla ekkán yunibasitiye Ruáinggar eskuilla fuain ókkolóre arekkán yunibasitir mazé zaibolla modot goré dé, yiánor zoriya zai fare dé, ziyán Ruáinggattu hásil nái. Yárbaade endilla aró kessú Ruáinggar fuain ókkolore fonná foraibólla bóliyaré duniyaiye kucíc gorédde óile yián ekkán dhoóñr mosála yó noóibo. Ar ehón ehón endilla kessú gorédde asé, zeçé Filipin, Japan dec iíne yiánor mazé Ruáingar uggúa eskuilla fua hísafe eskolárcip dibálla bóliyaré ziyán ekkán dorhás goríle yíanoré kobul gorí, zendilla foçosi dec hísafe ekkán dec loi arekkán dec zodi endilla uggúa ittifak táke dé óile eskolárcip loiyaré ekkán endilla rasta hásil ó, mogor Ruáinga ókkolólla bóliyaré honó rasta nái. Hétolla héndilla zodi kessú Ruáinga ókkolóre ála taalim dibálla bóliyaré zodi kucíc gorédde óile hámaha faribó, mogor Ruáinga ókkolólla bóli ehón foijjonto ekkán insáf dibálla zodi ham gorédde óile yián ekkán ódede Ruáingar insáfor ham ziyán Ruáinga ókkolóttu zorurot asé, ar yián honó ottór mazé eri nodon sá, yiánoré zodi borabor zodi goríbolla ódde óile yián hétolla Ruáinga ókkolóre duniyattú honó ottór mazé eri nodon sá, ar zodi endilla gorédde óile yián aró Ruáinga ókkolóre musibotor mazé félai raikké dé héndilla ekkán óibo. Yar baade ehón Malaysiar mazé 4700 foijjonto Ruáinga ókkol ehón gair kanuni mamela loiyaré fási giyé goi, hítarattú bicí bicí modotor zorurot óiye, ar hítara bondo asé. Yar baade Indiyar mazé yó takriban Bormat Arkanor mazé Ruáinga ókkolór uore nosol kúci ódde híanolla bóliyaré jan basaiyaré Indiyar mazé foóñiccé dé Ruáinga ókkol asé, zetarár uore dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorér, bolke ítararé wafes Bormat foóñsai dibálla bóliyaré hoto dhilla gorí kotole am zulúm ókkol tarár sáñte gorédde asé, ar bondo asé, bon gorí raikké dé endilla. Yar baade Indonesiar mazé yó takriban 2800 foijjonto Ruáinga ókkol ziyólor mazé asé, ítarattú yó bicí bicí insáni modotor zorurot óiye. Yar baade arekbar duniyar muúntu, tuáñrár muúntu uán yad goráibolla bóliyaré saidde. Ruáinga ókkolóttu ehón bicí modotor zorurot óiye dé híin baade fóori tor uore iínoré rukónnan bicí zorurot óiye dé, zendilla Arkanor mazé Ruáingar hélaf ziín nosol kúci ókkol gorér, Ruáingar uore kotole am jenosaid ókkol gorér. Yar age yó bicí deri ói giyé goi. Ehón hítararé basai loonnan aró bicí zoruri, zendilla ehón Ruáinga ókkolór uore kotole am zulúm gorédde, zibá Arkan Armi ar Bormar hókumot hítararé zorur dóriyaré insáfor mukót aní hítararé sáza doonnan ar dóronnan. Yar baade Bormat, Bangladecót, Malaysiat, Indiyat ar Indonesiar mazé asé dé Ruáinga ókkolóttu bicí bicí modotor zorurot óiye, ar hítarar hefazotor zoruri óiye, ar hítararé insáni modot doonnan yáttu aró bicí zoruri óiye. Taáke kom az kom tará ekkiní gorí duk sára zindigi óile guzara gorí farok ziyót asé híyot. Ar hítarar ekkán hom az kom mustokbel banai do, ar hítararé kessú taalim foribálla bóliyaré rasta gorí do. Ar ehón mor torfóttu eçé zedún házir asé dé beggúnor muúntu UN Assemblyr matahate ekkán moksód fura óibolla bóliyaré yián ekkán alok goríyaré dorhás, yiánolla bóliyaré Ruáingalla bóliyaré ekkán kabile kobul hál óde héndilla notija, héndilla hákikot fosón goré dé héndilla wokto ziyánoré monsuba banaiyaré diyé, yiánolla Ruáingar torfóttu cúkuriya.